Debe 19. Echas 0. Debe hacer 5 grandes. Echas 0. Notificaciones recibidas 1. Entra en racha negativa. Empiezan a llegar notificaciones de deudas. Aumentan las notificaciones de deudas. Hizo en total 5, las deudas se achican a 14. Siguen siendo muchas. Debe 16. Hizo 6, se reducen las deudas a 10. No logró. Debe 12. Hizo 7, se reducen las deudas a 11, hizo 1, la deuda queda en 10, hizo 1, la deuda queda en 9. Hizo otro, la deuda queda en 8. Debe 10, hizo 1, debe 9, racha de victorias, debe 8. No pudo hacerlo, debe 9. No lo logró, debe 10. Falló el intento, debe 11. Fin de racha positiva. Hizo 1, debe 10, hizo otro, debe 9, no lo logró, debe 10. No puede bajar de 10. No lo logra, debe 11. No puede bajar de 10. Intento fallido, debe 12. Peligro de racha de derrotas. Nuevo intento fallido, debe 13, se acerca la racha de derrotas. Evita racha de derrotas, debe 12. Buena victoria, debe 11. Fuerte derrota, debe 12. Derrota, debe 13. No logra bajar de 10. Peligro de racha de derrotas. Logra evitar racha de derrotas, debe 12. Derrota anunciada, debe 13. No evita racha de derrotas. Llegan notificaciones de deudas, tendrá que hacer 13 cortos o 4 grandes. Sigue en racha negativa, debe 14. Siguen llegando notificaciones de deudas. Aumenta racha negativa, debe 15. Llega intimación, o paga o le bloquean la cuenta, deberá pagar sí o sí. Debe empezar ya con el primero, proceso de gases, proceso realizado. Hizo 3 seguidos de 15, pasa a 12, hizo 1, debe 11, buena victoria, debe 10. No pudo, debe 11. Dura derrota, debe 12. Nuevo intento fallido, debe 13. Falló, debe 14, fin de racha de victorias. Comienza racha de derrotas. Debe realizar, de nuevo, 5 grandes. Fallado, debe 15. Victoria, debe 14. Nueva derrota, debe 15. Nueva derrota, debe 16, victoria, debe 15. Buena victoria, debe 14. Muy buena victoria, debe 13. Otra victoria, debe 12. Racha de victorias. Derrota, debe 13. Derrota, debe 14. No pudo sostener la racha de victorias. Nueva derrota, debe 15. Derrota, debe 16, entre en racha de derrotas. Debe hacer 6 grandes. Buena victoria, debe 15, no 6 de racha de derrotas. Dura derrota, debe 16. Muy buena victoria, debe 15. Dura derrota, debe 16, tiene que hacer 7 grandes. Victoria, debe 15. Derrota, debe 16. Derrota, debe 17. Victoria, debe 16. Nueva victoria, debe 15. Nueva victoria, debe 14. Nueva victoria, debe 13. Derrota, debe 14. Derrota, debe 15. Derrota, debe 16. Victoria, debe 15. Derrota, debe 16. Derrota, debe 17. Sigue en racha de derrotas, debe hacer sí o sí 8 grandes. Victoria, debe 16. Derrota, debe 17. Derrota, debe 18. Victoria, debe 17. Derrota, debe 18. Derrota, debe 19. Derrota, debe 20. Está peor de lo que empezó, debe 28 grandes. Derrota, debe 21. Tiene que hacer 8 grandes. Derrota, debe 22. Derrota, profundiza racha negativa, debe 23. Tiene que hacer 9 grandes. Nueva derrota, situación límite, debe 24. Tiene que hacer 10 grandes. Derrota, debe 25, tiene que hacer 10 grandes.
Llega intimación, tiene que hacer 10 grandes. Dura derrota, debe 26. Derrota, debe 27. Derrota, debe 28. Derrota, debe 29. Nueva derrota, debe 30. Derrota, debe 31. Victoria, debe 30. Derrota, debe 31. Derrota, debe 32. Victoria, debe 31. Derrota, debe 32. Victoria, debe 31. Victoria, debe 30. Derrota, debe 31. Derrota, debe 32. Victoria, debe 31. Derrota inesperada, debe 32. Sigue en racha de derrotas. Tiene que hacer 11 grandes. Buena victoria, debe 31. Derrota por equivocación, debe 32. Derrota, debe 33, ya pasó los 30. Debe 11 grandes. Racha de derrotas. Peligro de intimaciones. Derrota, debe 34. Llegan intimaciones. Tiene que hacer 11 grandes. Dura derrota, debe 35. Tiene que hacer 12 grandes. Victoria, debe 34. Derrota, debe 35. Derrota, debe 36. Buena victoria, debe 35. Derrota, debe 36. Victoria, debe 35. Derrota, debe 36. Dura derrota, debe 37. Dura derrota, debe 38. Victoria, debe 37. Derrota, debe 38. Derrota, debe 39. Derrota, debe 40. Derrota, debe 41. Tiene que hacer 13 grandes sí o sí. Victoria, debe 40. Victoria, debe 39. Victoria, debe 38. Victoria, debe 37. Derrota, debe 38. Derrota, debe 39. Victoria, debe 38. Derrota, debe 39. Victoria, debe 38. Victoria, debe 37. Victoria, debe 36. Victoria, debe 35. Nueva victoria, debe 34. Derrota, debe 35. Derrota, debe 36. Buena victoria, debe 35. Derrota, debe 36. Derrota, debe 37. Derrota, debe 38. Victoria, para evitar llegar a los 40. Debe 37. Derrota, debe 38. Derrota, debe 39. Derrota, llega a los 40. Derrota, debe 41. Derrota, debe 42. Derrota, debe 43. Derrota, debe 44. Victoria, debe 43. Derrota, debe 44. Derrota, debe 45. Victoria, debe 44. Victoria, debe 43. Enorme victoria, debe 42. Derrota, debe 43. Muy buena victoria, debe 42. Derrota, debe 43. Derrota, debe 44. Victoria, debe 43. Derrota, debe 44. Victoria, debe 43. Derrota, debe 44. Derrota, debe 45. Nueva derrota, debe 46. Derrota, debe 47. Victoria, debe 46. Derrota, debe 47. Victoria, debe 46. Derrota, debe 47. Derrota, debe 48. Derrota, debe 49. Victoria, debe 48. Derrota, debe 49. Victoria, debe 48. Victoria, debe 47. Derrota, debe 48. Victoria, debe 47. Derrota, debe 48. Derrota, debe 49. Victoria, debe 48. Derrota, debe 49.
Derrota, debe 50. Derrota, debe 51. Derrota, debe 52. Derrota, debe 53. Derrota, debe 54. Derrota, debe 55. Derrota, debe 56. Victoria, debe 55. Derrota, debe 56. Victoria, debe 55. Derrota, debe 56. Derrota, debe 57. Victoria, debe 56. Derrota, debe 57. Derrota, debe 58. Derrota, debe 59. Derrota, llegó a los 60. Victoria, debe 59. Victoria, debe 58. Derrota, debe 59. Derrota, debe 60. Derrota, debe 61. Tiene que hacer 13 grandes. Derrota, debe 62. Tiene que hacer 14 grandes. Derrota, debe 63. Tiene que hacer 15 grandes. Derrota, debe 64. Tiene que hacer 16 grandes. Derrota, debe 65. Tiene que hacer 17 grandes. Victoria, debe 64. Victoria, debe 63. Derrota, debe 64. Tiene que hacer 17 grandes. Nueva derrota, debe 65. Tiene que hacer 18 grandes. Victoria, debe 64. Derrota, debe 65. Derrota, debe 66. Tiene que hacer 19 grandes. Nueva derrota, debe 67. Tiene que hacer 20 grandes. Derrota, debe 68. Tiene que hacer 21 grandes. Derrota, debe 69. Tiene que hacer 22 grandes. Dura derrota, debe 70. Tiene que hacer 23 grandes. Derrota, debe 71. Tiene que hacer 24 grandes. Derrota, debe 72. Tiene que hacer 25 grandes. Nueva derrota, debe 73, tiene que hacer 26 grandes. Victoria, debe 72. Derrota, debe 73. Derrota, debe 74. Nuevo intento fallido, debe 75. Buena victoria, debe 74. No alcanzó, debe 75. Victoria, debe 74. Imposible hacerlo, debe 75. No lo logra, debe 76. Victoria, debe 75. Derrota, debe 76. Victoria, debe 75. Derrota, debe 76. Derrota, debe 77. Victoria, debe 76. Buena victoria, debe 75. Victoria, debe 74. Derrota, debe 75. Nueva derrota, debe 76. No pudo, debe 77. Sin posibilidades, debe 78. No alcanzo, debe 79. No pudo y llega a 80. Tiene que hacer 29 grandes. Victoria, debe 79. Victoria, debe 78. Derrota, debe 79. Victoria, debe 78. No pudo, debe 79. No lo logra, debe 80. Tiene que hacer 30 grandes. Derrota, debe 81. No pudo, debe 82. Victoria, debe 81. No lo logra, debe 82. Tiene que hacer 31 grandes. Victoria, debe 81. Victoria, debe 80. No pudo, debe 81. No pudo, debe 82. No pudo, debe 83. Peligro de descontrol. Si se descontrola, los que haga, no cuentan. No pudo, debe 84. Aumenta riesgo de descontrol. Victoria, debe 83. No lo logra, debe 84. No lo logra, debe 85. Peligro de descontrol.
No lo logra, debe 86. Riesgo de descontrol. No pudo, debe 87. Riesgo de descontrol. No pudo, debe 88. Estado de alerta. No pudo, debe 89. Aumenta estado de alerta. No puede, debe 90. En cualquier momento se descontrola. No pudo por equivocación, debe 91. Victoria, debe 90. Derrota, debe 91. Derrota, debe 92. Derrota, debe 93. Dura derrota, debe 94. Otra derrota, estado de crisis, debe 95. Victoria importante, debe 94. Derrota, debe 95. Victoria, debe 94. No pudo, debe 95. Derrota, debe 96. Derrota, debe 97. Derrota, debe 98. Derrota, debe 99. Victoria, debe 98. Derrota, debe 99. Derrota, debe 100. Tiene que hacer 35 grandes. Nueva derrota, debe 101, tiene que hacer 36 grandes. Derrota, debe 103, tiene que hacer 37 grandes. Victoria, debe 102. Victoria, debe 101. Victoria, debe 100. Victoria, debe 99. Victoria, debe 98. Derrota, debe 99. Derrota, vuelve a 100. Derrota, debe 101. Victoria, debe 100. Victoria, debe 99. Derrota, debe 100. Derrota, debe 101. Derrota, debe 102. Derrota, debe 103. Derrota, debe 104. Derrota, debe 105. Victoria, debe 104. Derrota, debe 105. Derrota, debe 106. Derrota, debe 107. Nueva derrota, debe 108. Derrota, debe 109. Derrota, debe 110. Derrota, debe 111. Derrota, debe 112. Derrota, debe 113. Victoria, debe 112. Victoria, debe 111. Derrota, debe 112. Derrota, debe 113. Derrota, debe 114. Hizo uno corto, debe 113. Victoria, debe 112. Derrota, debe 113. Derrota, debe 114. Derrota, debe 115. Victoria, debe 114. Derrota, debe 115. Derrota, debe 116. Victoria, debe 115. Victoria, debe 114. Derrota, debe 115. Nueva derrota, debe 116. Gran victoria, debe 115. Derrota, debe 116. Derrota, debe 117. Derrota, debe 118. Derrota, debe 119. Victoria, debe 118. Derrota, debe 119. Victoria, debe 118. Nueva victoria, debe 117. Buena victoria, debe 116. Buena victoria, debe 115. Derrota, debe 116. Derrota, debe 117. Victoria, debe 116. Derrota, debe 117. Derrota, debe 118. Buena victoria, debe 117. Victoria, viene evitando el descontrol, debe 116. Derrota, debe 117. Victoria, debe 116. Derrota, debe 117. Imposible, debe 118. Derrota, debe 119. Derrota, debe 120. Segundo descontrol, no baja nada. Hizo 1, debe 119. Victoria, debe 118. Derrota, debe 119. Derrota,
db120. Victoria, db119. Derrota, db120. Victoria, db119. Victoria, db118. Derrota, db119. Victoria, db118. Derrota, db119. Victoria, db118. Nueva victoria, db117. Victoria, db116. Victoria, db115. Derrota, db116. Derrota, db117. Victoria, db116. Victoria, db115. Derrota, 116. Derrota, db117. Victoria 116. Victoria, db115. Derrota, db116. Victoria, db115. Derrota, db116. Victoria, db115. Derrota, db116. Victoria, db115. Derrota, db116. Derrota, db117. Derrota, db118. Derrota, db119. Derrota, db120. Derrota, db121. Victoria, db120. Victoria, db119. Derrota, db120. Derrota, db121. Derrota, db122. Derrota, db123. Victoria, db122. Derrota, db123. Derrota, db124. Victoria, db123. Derrota, db124. Derrota, db125. Derrota, db126. Victoria, db125. Victoria, db124. Victoria, db123. Derrota, db124. Derrota, db125. Derrota, db126. Victoria, db125. Derrota, db126. Derrota, db127. Derrota, db128. Victoria, db127. Victoria, db126. Derrota, db127. Derrota, db128. Derrota, db129. Derrota, db130. Derrota, db131. Victoria, db130. Victoria, db129. Derrota, db130. Victoria, db129. Derrota, db130. Derrota, db131. Derrota, db132. Derrota, db133. Victoria db132. Derrota, db133. Derrota, db134. Nueva derrota, db135. Derrota, db136. Derrota, db137. Derrota, db138. Derrota, db139. Victoria, db138. Derrota, db139. Derrota, db140. Derrota, db141. Derrota, db142. Victoria, db141. Victoria, db140. Derrota, db141. Derrota, db142. Victoria, db141. Victoria, db140. Derrota, db141. Derrota, db142. Victoria, db141. Derrota, db142. Victoria, db141. Derrota, db142. Victoria, db141. Derrota, db142. Victoria,
DB141. Derrota, DB142. Derrota, DB143. Derrota, DB144. Victoria, DB143. Derrota, DB144. Victoria, DB143. Nueva victoria, DB142. Derrota, DB143. Derrota DB144. Derrota, DB145. Victoria, DB144. Derrota, DB145. Derrota, DB146. Derrota, DB147. Victoria, DB146. Buena victoria, DB145. Derrota, DB146. Buena victoria, DB145. Muy buena victoria, DB144. Muy buena victoria, DB143. Buena victoria, DB142. Derrota, DB143. Victoria, DB142. Victoria, DB141. Derrota, DB142. Victoria, DB141. Racha de victorias, DB140. Victoria, DB139. Derrota, DB140. Derrota, DB141. Dura derrota, DB142. Victoria, DB141. Derrota, DB142. Victoria, DB141. Derrota, DB142. Derrota, DB143. Derrota, DB144. Derrota, DB145. Derrota, DB146. Victoria, DB145. Derrota, DB146. Derrota, DB147. Derrota, DB148. Victoria, DB147. Derrota, DB148. Derrota, DB149. Derrota, DB150. Derrota, DB151. Derrota, DB152. Derrota, DB153. Victoria, DB152. Victoria, DB151. Derrota, DB152. Derrota, DB153. Derrota, DB154. Derrota, DB155. Derrota, DB156. Derrota, DB157. Derrota, DB158. Victoria, DB157. Derrota, DB158. Derrota, DB159. Derrota, DB160. Victoria, DB159. Victoria, DB158. Victoria, DB157. Derrota, DB158. Victoria, DB157. Derrota, DB158. Derrota, DB159. Derrota, DB160. Victoria, DB159. Derrota, DB160. Derrota, DB161. Victoria, DB160. Derrota, DB161. Victoria, DB160. Victoria, DB159. Victoria, DB158. Victoria, DB157. Victoria, DB156. Victoria, DB155. Derrota, DB156. Victoria, DB155. Derrota, DB156. Victoria, DB155. Victoria, DB154. Derrota, DB155. Derrota, DB156. Derrota, DB157. Derrota, DB158. Victoria,
DB157. Derrota, DB158. Victoria, DB157. Derrota, DB158. Derrota, DB159. Victoria, DB158. Victoria, DB157. Victoria, DB156. Victoria, DB155. Derrota, DB156. Derrota, DB157. Victoria, DB156. Derrota, DB157. Derrota, DB158. Derrota, DB159. Derrota, DB160. Derrota, DB161. Derrota, DB162. Derrota, DB163. Derrota, DB164. Derrota, DB165. Derrota. DB166. Victoria, DB165. Derrota, DB166. Victoria, DB165. Victoria, DB164. Derrota, DB165. Victoria, DB164. Victoria, DB163. Derrota, DB164. Victoria, DB163. Derrota, DB164. Derrota, DB165. Derrota, DB166. Derrota, DB167. Victoria, DB166. Nueva victoria, DB165. Derrota, DB166. Derrota, DB167. Derrota, DB168. Victoria, DB167. Derrota, DB168. Derrota, DB169. Victoria, DB168. Derrota, DB169. Derrota, DB170. Recibe notificaciones de deuda. Recibe intimaciones. Debe bajar sí o sí. Victoria, DB169. Derrota, DB170. Aumentan las notificaciones y las intimaciones. Derrota, DB171. Aviso, se procederá a cobrar la deuda de forma forzada. Victoria, DB170. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Victoria, DB169. Las victorias no detienen los avisos, notificaciones e intimaciones. Derrota, DB170. Aviso, se cobrará deuda de forma forzada. Victoria, DB169. Victoria, DB168. Victoria, DB167. Derrota, DB168. Victoria, DB167. Victoria, DB166. Victoria, DB165. Derrota, DB166. Derrota, DB167. Derrota, DB168. Victoria, DB167. Derrota, DB168. Derrota, DB169. Derrota, DB170. Victoria, DB169. Victoria, DB168. Nueva victoria, DB167. Victoria, DB166. Derrota, DB167. Derrota, DB168. Derrota, DB169. Derrota, DB170. Victoria, DB169. Victoria, DB168. Derrota, DB169. Derrota, DB170. Victoria, DB169. Derrota, DB170. Derrota, DB171. Derrota, DB172. Derrota, DB173. Derrota, DB174. Derrota,
debe 175. Derrota, debe 176. Derrota, debe 176. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Derrota, debe 177. Victoria, debe 176. Victoria, debe 175. Derrota, debe 176. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Derrota, debe 177. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Victoria, debe 176. Derrota, debe 177. Derrota, debe 178. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Derrota, debe 179. Victoria, debe 178. Derrota, debe 179. Victoria, debe 178. Victoria, debe 177. Victoria, debe 176. Derrota, debe 177. Victoria, debe 176. Derrota, debe 177. Derrota, debe 178. Derrota, debe 179. Victoria, debe 178. Victoria, debe 177. Victoria, debe 176. Derrota, debe 177. Victoria, debe 176. Derrota, debe 177. Derrota, debe 178. Derrota, debe 179. Derrota, debe 180. Victoria, debe 179. Derrota, debe 180. Derrota, debe 181. Derrota, debe 182. Victoria, debe 181. Derrota, debe 182. Derrota, debe 183. Derrota, debe 184. Derrota, debe 185. Derrota, debe 186. Derrota, debe 187. Derrota, debe 188. Derrota, debe 189. Derrota, debe 190. Derrota, debe 191. Derrota, debe 192. Victoria, debe 191. Derrota, debe 192. Derrota, debe 193. Victoria, debe 192. Derrota, debe 194. Derrota, debe 195. Derrota, debe 196. Derrota, debe 197. Derrota, debe 198. Derrota, debe 199. Victoria, debe 198. Derrota, debe 199. Victoria, debe 198. Victoria, debe 197. Está cerca de los 200, le llueven avisos. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Derrota, debe 198. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Derrota, debe 199. Derrota, debe 200. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso,
se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Aviso, se procederá a cobrar deuda de forma forzada. Se procede a cobrar deuda, a base de, proceso de gases dominante. Se exige que el proceso tenga 1. Ataque de nervios en cada etapa. 2. Necesidad de contar y mostrar. 3. Dominación absoluta del proceso. 4. Termine en locura.